Et on va manger non pas dans le restaurant gastronomique qui est magnifique, mais dans la table de la grand-mère de Gérard Bertrand qui est non moins magnifique. Bonsoir. Bonsoir. Le directeur du château. Monsieur le directeur, attendez, je fais un réglage. Ça y est, mon réglage est fini, je peux vous Enchanté, regarder. enchanté. On va chez Paul, la grand-mère de Gérard Bertrand. Bonsoir. Bonsoir. Ça sent déjà le feu de bois. T'as vu Comment ça se fait? Parce que tout est cuisiné au feu de bois ici. Oh là là, qu'est-ce qui chauffe là déjà là? Entrecôte. Voilà. Et vous cuisez tout au feu de bois là ici? Excellent. Ouais. Il y a un côté grillade ici, un côté qui sert de plancha. Donc Et des feux, en c'est fait. feu de bois en dessous.